Akademista rekomenda ba governu atu aproveita vizita Primeiru-Ministru Vietname hodi estabelese kooperasaun iha área agrikultura. Iha tempu badak Primeiru-Ministru Vietname sei vizita Timor-Leste hodi hametin relasaun bilaterál no asina akordu balun ho governu Timor-Leste. Nune'e akademista hateten, Vietname nu'udar rai ne'ebé ho produtividade iha setór agrikultura di'ak tebes, no tinan-tinan foos barak mak Timor-Leste importa husi Vietname. Tanba ne'e, rekomenda ba governu atu estabelese mós kooperasaun iha área agrikultura, liuliu apoiu téknika, oinsá bele kuda hare ho di'ak, hodi bele hamenus dependénsia foos importadu. Tempu naruk, ita dependénsia liu ba rai liur, i Vietnam hanesan nasaun ne'ebé ke importadór foos paling barak liu mai iha Timor-Leste. I tanba ne'e, ha'u hanoin katak governu bele aproveita situasaun ida-ne'e. La'ós de'it oinsá ita bele nafatin iha ligasaun di'ak para ita bele importa nafatin foos husi Vietnam. Maibé importante liu maka oinsá Timor-Leste bele aprende oinsá ita mós bele kuda hare, i ne'ebé ke ho ninia poténsia rai sira ne'ebé ke iha ne'e ita bele kuda hare ho rai ne'ebé ke luan para ita mós iha tempu balun ita bele aproveita para ita-nia dependénsia ba importasaun foos husi Vietnam ne'e bele tun, maske ita hanoin katak ita-nia kooperasaun la'o ba oin, maibé ita la'ós de'it ona kona-ba oinsá ita bele importa foos, maibé oinsá ita mós bele aprende agrikultura liuliu kona-ba kuda hare iha ita-nia rai sira ne'ebé ke durante ne'e toba hela tanba ita la aproveita barak. Tanba durante ne'e kan ita problema ne'e sempre foos. I to'o ohin loron ne'e seidauk iha solusaun ida katak oinsá ita bele kore an. Ita só hatene de'it bainhira mak foos folin ne'e tun. Maibé kala kuda hare. Entaun ita labele ko'alia dehan foos folin tun. Tanba ne'e depende ba situasaun ne'e rai liur. Ita hakarak hatete katak dalan ida úniku maka ita aproveita situasaun agora. Ita bele bá ka ou sira bele mai, ninia objetivu ne'e oinsá bele hasa'e produsaun rai-laran, para ita bele hamenus importasaun husi rai liur. Tuir dadus tinan 2023, kada tinan ida, populasaun Timor-Leste konsumu foos kuaze tonelada 150.000, kada tinan osan millaun 112 mak sai ba rai liur, hodi importa foos mai Timor-Leste. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.